Salam, selamat hari Minggu Madhita, salut. Adarak suta mulai ibadata. Martang yang mahita di bagasar rohata satokin. Martang yang mahita. Amin. Taparade detasian buku de nomor 8 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parba dia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori,
mangulu do binahin ni parsihohot na marhaporseaon. Alai yang go dihalak perjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. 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 Martan yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banu agijang. Hupangido hami tuho sai leon mo hami tot ini hasitongan dohot dame asa takas huboto hami nasa lomoni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogo nami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Gatine patik di Parmenggota di Madogoton tersurat di 5 Musa 20 sia ayat 8. 5 Musa pasal 20 sia ayat 8. Songonom madyo. Atong rikotihamu mahatani perpadanan jala ulahon hamu akai. Asam marsihohot rohamuna disude siulahonomuna. Ido saatna atong rak mangidogo gumahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugoy maham. Maredehita. Toro
pauduk ma rohata manopoti dosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amane Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan si topa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan nahu ulah hami marhite sian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwari. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasitutudo honahum hami alani dosa nami i. Alai natarsosol bagi do hami no aing alani i. Asim maroham dihami. Ale de batanami. Pardenggan bahasa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhut na. Jala suruh matodim. Todi parbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabi saat hami Tuhan nguluan nasora sudah. Napi narbagabagam diakana persea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Musat peak kadolok jalahumut telak karobean alai anggo parasin ni rohaku nasotu pamusat sian ho. Jalapadan ni hadameokku nasotu pahumordit nina Jehovah si asiho. Hasangapon ma di debatan di gijang. Amin. Mari dehita. Las ni rohana hoti supania sini roha sai mongo di rohati Yesus rango kasih roha kota holongoni bai epistel di parminggota di Manugoton dienet sian sada Tesalonik tolu ayat sada 1 ayat 10 tolu margati soring mahita majaha di ayat 10 tolu yan non rapita sada Tesalonik tolu ayat sada 1 ayat 10 tolu. Sokonom madidok disi. Ala naso tartau kami besi hol nami. Dinggaddo di rohanami holak kami majolo tading di huta Aten. Asa unang diunggilhon akka persuhoni na deba siak kamu. Ay diboto hamudo tusido hita di padiri. Di bahani dang tartau nau be. Gabe husuru nama nakasi haporsiamona. Atik beha naung diujuni si pangujuni ihamu. Gabe magopo maon na hu halu jahok kami.
Disi matarapul hami marningot tamu. Aliak kadongan. Dibahin haporsyaon muna. Nang pe didodoni ragam ni hagugutan dot haporsuhok kami. Ai hamauliate dia ma tarlehon hami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilala hami di jolo ni debatamu marningot tamu. Alai debata amat tasadiri dohot tuhata Yesus mapa buluson lakanami Tuhamu. Di ayat 10 rak mahita. Lao patuguan rohamuna gabe soasuraan marhabi diau di jolo ni debata amata. Dinaroi Tuhan Yesus dohot salut akan nabidian. Ido sahatna martua doakan atumangin hatani debata jalan au piopsa. Amin. Maredeta. Pasada holong nai saluhut na porseai natarjo tu sada pakiri moni songon daging ni Kristus sada do pakiri moni bagasan panjoni para doki asadam nitondi pinado muni damai Tahatidak ko mahata porsiaw tay sogon na hinatidak ko nidungata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan nato mo palang yotan. Au porsea di Yesus Kristus. Ima na tinubuan di si Maria nagagabi-gabian siyanto di parbadia andora rasul Tuhan. Ido tuhata na tumaon na di panguman di Silatus. Mati tarpajal do ibana di hapon silang tua tu baru turun di tanah namulak manguli di hari patuluhon namanai tu surgo la hundul siamun de bata Jehovah amanai parlugo na suatu saya di sini ibana pamulak surut tanon mangumi halak na mangulu doho na mati au porsea Yesus do dia tahu nama dok mulak bangun sudah dan do dia mulak sudah ede pujian sian kor Esther.
tatangihon jalatai utiut ma titing namasa di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapai utiut ma titing nama ragam di Minggu 20 Juni 2025. Naparjolo guarni Minggu ta sadarion ima Minggu paduahon dung Trinitatis lapatanna hasitul sadaon ni debata. Topik Minggu Satya Manguton dohot makobasi Tuhani. Napa duahon kelompok kortu Paminggon tanggal 6 Juni 2025. Napa jolo pukul 7.30 nama ngisikor lansia inahana amahuria NHKBP. Napa duahon di pukul 10 WIB ina Kamis ina Debora ama Jeriko. Napa tuluon di pukul 10.07 ina Esther ama Shalom remaja. Napa tulun ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 6 Juni 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napa paton amplop sagu hati tusitua pensiun. Di Minggu ta sadarion patu-pauta do papunga amplop sagu hati tusitua pensiun ima amang situa J Malau nasian sektor Epesus. Tapa saat Mei ditiki papungu pelian paduahon. Palimaon pasaat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 WIB dung sipul majati ting patupuan nihuriata do pasaat ulos turuas nihuriata ima inang Esmin Munte umur 75 tahun sian sektor Korintus. Nama ngiut di hari Minggu tanggal 6 Juni 2025 nanang roon patupuan nihuriata do pasaat ulos turuas nihuria ima amang Amiluddin Simajutak umur 70 tahun sian sektor Philadelphia. Napaonopon pertanyaan saktor boima kamanginang tabereng di ganup warta naung tatiopi. Napa pituhon retreat parguru malua manang krateia tim. Di hari Senin, Rabu tanggal 30 Juni sampai tanggal 2 Juni di Patupado Retreat Parguru Malua Krateria tim di Pila Evaluser Puncak. Napa waluhon maka tidakon haporsiaon dohot ulaun nabadia. Di hari Minggu tanggal 6 Juni 2025 Patupani Huriatado ulaun maka tidakon haporsiaon tu 42 halak Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 Krateia tim di Patupa di kebaktian pukul 10 WIB jaladung sipul Minggu laos di Patupado ulaun nabadia tuna malua rap dohot natorasna. Napasiahon rekrutmen song leader baru. Tim Marturia membuka kesempatan bagi jemaat yang memiliki passion dalam bidang vokal untuk bergabung sebagai song leader di tim Marturia. Song leader dibutuhkan untuk meningkatkan kualitas ibadah melalui lagu dan membimbing jemaat dalam memuji dan memuliakan Tuhan. Jika Bapak Ibu Naposo memiliki kerinduan melayani Tuhan di bidang vokal, kami mengundang untuk mengikuti audisi ini. Yang berikut audisi akan diadakan pada Minggu ketiga bulan Juli. Kebutuhan song leader sebanyak 6 orang untuk mengisi posisi song leader. Audisi ini bertujuan untuk menilai kemampuan vokal, penguasaan lagu, serta kemampuan memimpin dalam konteks ibadah dan komitmen dalam pelayanan. Kriteria peserta yang pertama memiliki kemauan vokal dan cukup baik. Yang kedua memimpin dan berkomunikasi dengan jelas di depan orang banyak. Yang ketiga, bekerja sama dalam tim dan memiliki semangat pelayanan. Yang keempat, berkomitmen untuk hadir dalam latihan rutin dan acara ibadah. Yang kelima, tidak ada batasan usia. Pendaftaran dilakukan maksimal tanggal 13 Juli 2025. Pendaftaran melalui seksi musik Amang FH Tarihoran
nomor WA bisa kita lihat di warta kita. Bergabunglah dan tunjukkanlah kerinduan serta semangat untuk melayani. Nah pasapuluhon amplop pembangunan. Di hari Minggu nanang ron tanggal 6 Juni Patupani Huriat tado amplop tupak tu pembangunan. Nah pasapuluh sadaun pengadaan inventaris motor. Obar tu titing na di hari Minggu marhiteon hupapoton hamima dana naung tarpa bungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor godangna 15.750.000 rupiah. Daftar naung pasahaton boy mataida di warta na adong di hitabe molo adong naung pasahaton alai dangtar surat dope didaftari boy ma dikonfirmasi tu parhalado. Mau date ma di pasat huriata tu ita saluhutna lao supangido hami asa tauka bema rohatta lau manupahi danai anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan kendaraan di pasahat ma dukungan danai tu tim manang tu parhalado di sektor tabe. Namang itu warta tambahan di hari Jumat tanggal 4 Juni 2025 di Patupa Huriata do PA gabungan perempuan masuk pukul 10.06 WIB maringanan di HKBP Cimanggis. Napa duahon kebaktian Padang Amahuria HKBP Cimanggis. Di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2026 maringanan di Bumi Perta Cibubur. Namang ihu torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 22 Juni 2025 godangna 840 sia halak. Napa 10 toluhon ruasna marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 41 orang, ulang tahun pernikahan 15 keluarga. Padita dohot parhalado HKP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 Juni saat tanggal 6 Juni 2025. Hatan debata napasikopon las nirohamuna tarsurat di Jesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatu tuamu saya tong do ahu jala rodi na ubanon saya ahu do mangusuk kamu. Ahu do mabahesa na saya laon. Ahu do mangopa, ahu do mangabing jala ahu do baluahon waing. Napa 10 paton pelian iuran diakonia sosial Huria. Torok napa saton pelian iuran diakonia sosial Huria di Bagasan Minggon godangna sia keluarga dengan jumlah 1.700.000. Napa 15 pelian bulanan manang tahunan. Torok napa saton pelian bulanan manang tahunan di Bagasan Minggon sia kepala keluarga godangna 2.170.000 rupiah. Maula tema di pasat huriata tu sudah ruas nang pasahaton pelian bulanan dot iuran diakonia sosial 1 bulan Juni 2025. Tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatot sa seganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Na pasaplonopon keuangan huria. Tu huria sia juta ono pulsa dari 1.350.000 rupiah tu pembangunan 1.212.975 rupiah sentralisasi manang tu pusat 2.524.175 rupiah jumlah 10.730.500 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi ma tu parhalado rade dohami paninggaton. Songonima titing namasa dohot si pamasaon ni Huriata saya di pas-pasu tuatama peliani bain sangap di goarna. Tabegema de puji-pujian kor gabungan ama.
Maredehita sian buku de nomor 715 ayat sada dot udutna las tapasahat mapilian sada A dot sada B. Sebentar mang, ya songon warta nak itu kami nakin asa idok rohan aminyan Roma hala inang Esmin Munte Nasian sektor Korintus. Ya muna inanami inang Borumunte Parjolo di Pasahat Huriat Tama selamat ulang tahun napa 75 tahun. Apala tongod di sadarion tadalas ni rohani huriatta makalason umur nagajang na pinasahat ni debata tuinang pasahaton ni huriatta ma ulos holong laho makalason umur nagajangon anggia ma tujuluanon ditupak debata sa ito tong di bagasan hahi pason inang di bagasa tiur ni roha laho mangarado ti sudiaka paparan jala songoni sai di oloi debata akatangiang pangiduan na pinasahat ni inang di bagasan haporseaon salinay upasahat tamima tu inang selamat ulang tahun lasma rohamuna majalo uloson di pasu-pasu Tuhan tamat tujuluanon songoni mahata nazepek si pasahaton ni huriatta tuhamuna butima. Taparade detasian buku de nomor 715 ayat sada dot udutna laos tapapungu mapilian sada A dohot sada B.
alunan musik. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hata di debata barita nauli di hita minggu padua hodung Trinitatis Sadarion hamuna kadamang dok dainang tersurat di sadar raja-raja bidu 10 sia ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Uzaha madihita hamuna kana hina holongan tapai hutihut ma songonom ma tersurat disi. Alai dinna jahoba ma tu ibana. Mulak ma hotu dalam muhian tukad Damaskus. Lau maho tusi jalam miyahi si Hasael bai raja gumonggom Ram. Miyahi dohot si Jehu anak ni si Nimsi bain raja gumonggom Israel. Miyahi dohot si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Mehola bahe panurirang si kakmu. Jadi manang isi nama lua siap podang ni si Hasael ikon mate bunuon ni si Jehu mai. Jala manang isi nama lua siap podang ni si Jehu ikon mate bunuon ni si Elisa mai. Akup ni tinggal dope hubai di Israel 7.000 halak. Saluhut nai akana so mangalopit ulu ni tokna marsobat tubal dohot na sodung mangumay bana. Dungi mardalam masih Eliasiani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di Jolona. Ibana sadiri mangolatolat pasang na pa 12 honi. Dungi didapoton si Elia maibana laos dilukupon sape-sape na tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala marlojong mangihuton si Elia didokma. Ualoas au jolo mangumadamang doh dainang asa huihuton ho. Dungi ninna si Elia matu ibana. Lau maho mulak. Ayahado nahubaini tuho. Dungi mulak ma ibana siya labungna. Jala dibuat sapasang horbo. Laos dipotongi doi. Ula-ula ni horboido dipake marmasak juhuti. Jala di lehon panganon ni akka naposona. Dungi borhat maibana mangihuton si Elia gabe parhaladona. Ido sahatna. Hamunak kadamang dainang dohot akka naposobulong hurian itu hatta hobar tu topik ni ibadah tasadarion satia mangihuton dohot makobasi Tuhan. Setia mengikuti dan melayani Tuhan. Marhiti turpuk jami tahun. Ima taringot tu kisah ni Nabi Elia
dohot si Elisa di trupuk tahun marsiajar mahita kadamang do dainang bohado tutu sasitong na mangihut to bibel tai natar goar hasatiaon mangihuton dohot marhobas di debata. Bagaimana sesungguhnya kita belajar memaknai kesetiaan mengikut dan melayani Tuhan. Alayat dorang sota parsiajari kadamang dok dainang. Sebelum kita mendalami itu, mendalami makna kesetiaan mengikut dan melayani Tuhan ini, pertama kita harus yakin, mengimani bahwa Tuhan berkuasa dan berdaulat atas segala bangsa dan atas semua orang untuk memilih siapapun dari kita semua untuk dipakai menjadi pelayan dan hambanya. Dakolat di Israel alai di sadok portibiodo marhuaso debata mamilit jala manodo manang ise di rohana naeng pararonna mau dipakai untuk menjadi hamba dan pelayan baginya. Siana ayat 15 sahat tu ayat 17 nak kaningani nungata bigi jala tazaha nak kaningani adong tolu na disuruh debata piliton si Elia pararon nagabe naposona parjolo nakin si Hasael nagabe raja di Ram molo Ramon sada razon dabalga nuengon iman negara Suriah dan masuk Israel berada di luar Israel, berada di luar komunitas umat pilihan. Dungina paduahon mamilit si Jehu gabe raja di Israel. Dungi muse mamilit si Elisa gabe panurirang sikat gatini si Elia. Jadi Elisa menggantikan Elia menjadi nabi. Sian natulumak kadamang dok dainang boy tabereng tung marhuasot situtudo debata mamilit manang isi lomoni rohana laho pararonna mangului bana. Amalo songonido pakka porsiauta maka dia juga berkuasa untuk memilih dan mengurapi siapapun di antara kita saat ini yang hadir dalam ibadah ini untuk dipakai menjadi hambanya, dijadikan menjadi pelayan setianya. Berarti bukan keinginan kita, tetapi hanya kehendak Tuhan. Hobar tulomoni rohana do. Naki sadara songonod baka amanginang naik kota bangun zolo. Panggilan Tuhan kepada kita bukan atas keinginan kita, tetapi atas kehendak Dia. Dan lanjut soal bagaimana Dia memilih kita, bukan berdasarkan apa yang kita pikirkan. Lapatan nak kadamang dok dainang mungkin pamiliton ni debata tu hitadang songot pamiliton ni si Elisa, pamiliton ni si Elia tu si Elisa. Nakin disapakon jubah sape-sapena. Kita dipilih Tuhan mungkin bukan dengan jubah. Aidang sudeyate naik komer jubah. Alai mungkin doh carana asing. Boy do merhite suara hati. Suara hati kita Tuhan memanggil kita. Molo adong do peke terbebana dihita manginang mamereng keadaan na so kondusif. Mamereng keadaan ta na mungkin nunga sahat tu naso di halomo rohani debata. Disipe di jauh jala dipilih do hita. Asamar suara hita manuarahon nasi tong do natigor. Jadi keterbebanan itu adalah bukti dari Allah masih mau memakai dan memanggil kita menjadi alatnya. Tuhan menanti peran kita dalam keadaan itu. Dipai mahita ahadonaing patupota. Mungkin dang melalui boydo melalui akka bimbingan rohani natazalo. Marhiti akka barita nauli hatani debata natabege. Bagian ni cara ni debata laho menungguli hita. Bahwa hita pe dipakai do tuaka ulaunna. Sekali lagi tidak pandang bulu dan tidak pandang usia. Kalau Tuhan sudah berkata, mari
maka kita semua hanya ikut turut untuk taat kepadanya, menjadi hamba dan menjadi alat yang setia baginya. Nah, yang tubuh masuk kusukun, muncul pertanyaan, mengapa Tuhan harus memilih kita rupanya? Bahasa kopiliton nahita. Totu adong do misi ni debata marhite pemiliton nahi. Jadi kita mengikut misi dari Tuhan, bukan misi dan keinginan kita. Sama seperti pemilihan Hazael menjadi raja di Aram, sama seperti pemilihan pengangkatan Yehu menjadi raja di Israel, sama seperti pengurapan Elisa oleh Elia. Mereka punya misi Allah. Ahamaya kamanginang. Ternyata di TKI nunga sudah biarkan Nabi panurirang dibunuh Raja Ahab dot nyalap nasi Isabel. Hola si Elia nama mangulu. Jala si Elia pengen mulai mabiar. Ngalari ibana si pata. Ngai pasiding ibana asa unang doh ibana mate. Hidup bana hidup nakid di ayat perjolo ya 15 mula mau tu dalammu. Kembali on the track, mengikuti apa alur Tuhan, bukan berdasarkan pikiran dan perasaannya. Itu di suara kata di debata. Alan itu kau dipilih do rencana di debata ima menghentikan segala kejahatan yang dilakukan oleh Raja Ahab dan juga Isabel istrinya. Diangkat merajai si Hazael, si Jehu, Songonima, si Elisa. Tazah mazua manginang ayat 10 itu alai di bahasa Indonesia masarap kita mengatusi maksud nih pemilihan nih. Ya. Maka siapa yang terluput dari pedang Hazael akan dibunuh oleh Yehu, dan siapa yang terluput dari pedang Yehu akan dibunuh oleh Elisa. Imanakin rencana debata. Segala orang-orang bahkan kerajaan-kerajaan yang berlaku jahat akan dihancurkan. Molo malua siap podang ni si Hazael bunuhon ni si Jehu mai. Molo malua dope siap podang ni si Jehu bunuhon ni si Elisa. Sebenarnya yang mau dibunuh itu adalah para pelaku-pelaku kejahatan. Alamar huaso do debata. Jadi tidak ada yang terluput lagi. Soal kejahatan ini harus benar-benar dihentikan. Jadi dang salah nih si Elia be berjuang. Ta refleksi homma tunggu tak kadamang dok dainang. Kita semua dipilih dan dipanggil untuk rencana Tuhan seperti Elia, seperti Hazael, seperti Yehu dan Elisa juga, untuk menghentikan kejahatan dan memperjuangkan kebenaran. Sekali lagi, bukan untuk kepentingan kita masing-masing. Dan dalam rangka sukses itu pribadi ta. Alani bohado respota. Husukum majuhita kamanginang dipilih di batado hitan waing. Iya. Dalam fase-fase di mana kita hadir sebagai seorang Kristen, kita dipilih Tuhan. Dan adong siya kita nak kamanginang nakebetula gabi halak Kristen. Adong nakebetula gabi halak Kristen di son. Nakebetula doin na adong. Dan adong. Dang dohonot ta nakebetula do nazolo opuku Kristen. Nakebetula do bapak kurihuta situa. Situa ni HKBP. Asa gabi HKBP au. Dang adong nakebetulan. Sugali lomorohan itu hani hita di luar nion badak siya keluarga hita tubuh. Alai molo secara pemahaman pengetahuan mungkin saja kita sebelum peneguhan sidi kita memang mengikut orang tua. Ada orang so maka tidak kok kaporseaon sebelum sidi. Memang kaporseaon di natoras taido na tapai hutihut. Tapai hutihuti ala sitong. Ido molo adong manibil danak adorang so malua muli manang mangulu tu parugamo naso sa porsiao do tita isi do bertanggung jawab natorasna molo masuk RPP kon natorasna do di RPP taingo ti amang inang da jadi molo ngadong jadwal la malua tertapalua mau nang sanga di RPP hita duan ati BH salai bana ha porsiao ni bana matoras hita dung jolo maka tidakon hapor seaon.
Aku percaya ngan neba nabi alaisian pengenalan dohot pengetahuan di bana taringot tu bibeli. Maka dia bukan kebetulan. Hita pedang kebetulan kita. Nang dipilit jala di todo di batado hita gabe ala Kristen. Jala molo dipilit hita gabe sihuton di bana. Taingok ma na adong do tugas dohot misi di bait de batatu hita taringot tu panggilan ni. Jadi unang mados-dos songon. Nah, ima songon ima. Unang mados-dos. Adong do panggilan ni debata tu hita. Tadi bukan soal menjadi pendeta, menjadi sintua, tapi menjadi apapun. Nanti akan kita dalami lebih berikut akan manginang. Bahado respota taringot tu padjowonon. Apakah kita akan ragu-ragu? Apakah kita masih mempertahankan ego dan kepentingan diri kita sendiri dan tidak mau move on dari kenyamanan, tidak mau diusik orang lain? Karena sifat akka manginang dituntut zaman odo hita gabiak kana safety saja, nyaman saja. Ala diperhadap podo hita tu sesuatu nama ralo tu keinginan zaman molo taruh kasih tongan. Kadang kebaikan itu juga salah. Molo tapa ingot ya nakon ni dongatta na marsikola dope apalagi SMP unang marisapi hoinna ipabuat to makna bahasa gabe mana haboratan anak kuro anak sona hepeng ipe habis oloinna. Jadi akhirnya orang ya sudahlah nyaman saja. Songoni do respota. Nah, tentang respon ini amanginang marsiajar johita si Elisaon tazaha majuai 10 sia laitong ma dibahas Indonesia. Ya. Sedang ia sendiri mengemudikan yang ke-12. Ketika Elia lalu dari dekatnya, ia melemparkan jubahnya. Sebelum kita mendalami soal respon Elisa, alai nak kaningani, didok di bahasa Indonesia nakin melemparkan jubahnya kepadanya. Sampai-sampai di bahasa Batak. Jubah, molo di dunia Timur Tengah kuno, jubah itu bukan sekedar pakaian, melainkan sebuah simbol identitas sekaligus juga menjadi otoritas dan ketaatan kepada panggilan ilahi. Jala ido na dipahuti gereja soal jubahon. Dan asal dipakai, ditikina do dipakai. Mahami parhalado sudah. Basa tungi paket tong gak bisa limut kan itu na. Songon nangalin na dia na zumono lai tarik kontroin na. Dang soal marbigu dunay manang na daw. Tapi ini kan ada identitasnya. Alam molonu nga dipakkeon. Dang adong bekepentingan na asing. Dang sarihono bedaging. Hidup na dong ruang konsistori. Ado bahasa Batak ni bilu parho bahasa di sido marhobas menyelesaikan urusan-urusan lahiriah ini. Moloneng minum ma, moloneng marisa ma. Ale unang mana marisa pakai. Ale unang dipakyon sabil marisap. Ay gari berengon ni hala ipakyon sabil mangalang-alang roado, mangalang-alang. Harus dihentikan molo hami padita manginang arong do petopina. Ado lapatan ni sude nasa diri na siya gijang sa tutoro hippal. Jadi dang adong bedisot taridak ka aksesoris na mangganggu pamerengan ni Jolma. On nama. Zubahon song ni parhalado situa. Holan na duon nama urim dan tumim. Cahaya dan kebenaran. On nama. Zonok di hati-hati asa hati-hati na ipasahaton. Jubah itu begitu berharga dan cara yang dibuat oleh Elia kepada Elisa adalah cara untuk memanggil dia. Dang nai sapat to didanggurhon alai dia pehon. Pasahaton ulaon. Hapanuri rangot tu ibana. Memastikan bahwa Elisa dipanggil Tuhan untuk menggantikan Elia sebagai nabi. Jadi molo jubahon ikon argahono do hobartu ulaun nabi dengan kesadaran bahwa kita sudah dikurung oleh kuasa Tuhan untuk melakukan segala sesuatu.
Jadi macam maralo do molo adong marsi jabbakat di gereja lani merjua musea ke. Saya unang mama saya dihitai. Urung masude. Kembali kepada apa respon Elisa. Taza manginang ayat 20. Ya. Lalu Elisa meninggalkan lembu itu dan berlari mengikuti Elia. Katanya, biarkanlah aku mencium ayahku dan ibuku dahulu, lalu aku akan mengikuti engkau. Jawabnya kepadanya, baiklah, pulang dahulu dan ingatlah apa yang telah ku perbuat kepadamu. Adong dua kamanginang respon si Elisa nagabi tiruat dihita. Na parjolo dia meninggalkan lembu itu dan berlari mengikuti Elia. Dia memahami bahwa lemparan jubah itu dari Elia kepadanya sangat berharga. Jauh melebihi harga lembunya. Pigai korna kina kamang 12 pasang. Berarti tak kalkulator johali 20 juta sada. Tinggal honibana. Dia meninggalkan itu. Panggilan itu lebih berharga daripadanya baginya daripada 12 pasang lembunya di hatabata naki korboy bain. Umarga. Napa dua hon berpamitan kepada orang tuanya dengan sebuah syarat. Sekalipun sulit untuk meninggalkan mereka, Elisa harus memiliki komitmen untuk mengikuti Elia, memenuhi panggilan menjadi pelayan Tuhan. Kalimat na parpudinak kaning ini don na di ayat 20. Didok si Elia tibana. Baiklah, pulang dahulu dan ingatlah apa yang telah ku perbuat kepadamu. Adoy ba si Elia nak kamanginang dilehon sampai manang jubahna. Jadi ketika harus berpisah dengan orang tuanya, mungkin marsihaulam maiba narado bapak naro manait sabil tangis. Aledang boy i mengurungkan sude panggilan mangului pajoni debata di ibana. Baiklah, pulang dahulu dan ingatlah apa yang telah kuperbuat kepadamu. Elia mengingatkan komitmen. Jangan lagi diusik oleh apapun komitmennya untuk mengikut Tuhan. Bahkan pengorbanan yang kedua adalah dipotongi mana dua horbonai. Walau pesta ni halak bata kong manganon 1000 halakon. Dipotong 2 horbonai dilop pama jalalos pada tinai do bay mangalop kasoban na dungi dibagi hom matuaka naposona pekerja-pekerjanya. Dia mengorbankan segala sesuatu untuk itu. Odonan yang tirotak kadamang dok dahinang. Molot adok kita melayani, apa nilai mau melayani, apa nilai pelayanan yang harus kita perjuangkan. Nah parjolo ima kerelaan kita berkorban. Menjadi seorang pengikut Kristus itu butuh pengorbanan, butuh kerelaan untuk mengorbankan apa yang bisa kita korbankan sebagai bukti kesediaan kita melayani. Unang didokon melayani, hapi nang ulo berkorban. Memang ikut berkorban dong. Pelayanan itu adalah mengorbankan. Kapunga parede dikorbankan waktu nate, dikorbankan moladong teke-teke lesate. Sudah mah dikorbankan. Karena kita sedang berada pada zona mengorbankan ini bukan memenuhi keinginan kita, tetapi memenuhi kehendak Tuhan Allah. Maul pia manginang marsagi soal jadwal paredeo ni, memang kita harus berkorban, bah tahu ima. Memang nalik ko berkorban dohita melayani. Dan juga untuk semua orang. Jadi dung sia bulan ni selesai hubereng ko, basa adong rua sodang sa berdoa pala lopai mahullahu marsi jalangan narwak ko dulu ba. Itu radong bisa 10 halak perjulu. Gabi pojok ma, habis na pole lilik kami son. Kadang martarobo kami di son. Manang ngamar nonang zodang, maraduni hujud. Ani ngo bebutitor la. Ali serong go petor seneng lupus. Ay aron naing. Dang longi paradian naing tikina marminggu satu na mulak. Kenapa untuk hal itu tidak bisa berkorban? Huwereng mazuan none, narong go mulak perjulu. Ay biasanya song ni do kan. Ay nasugo hujamita song ni tong do marbubur.
Asing masuk karena tarsosa ate. Tapi kesabaran juga pengorbanan. Bagian ini, itu hal-hal kecil untuk panggilan kita menjadi seorang Kristen, menjadi jemaat HKBP Cimanggis. Berkorban dohita di hepeng, ngasa tahita berkorban tu hepeng, ngabiate. Mudah-mudahan mengambil korban betu hepeng, ngambil korban be hita, mudah-mudahan. Lalu yang kedua adalah tinggalkan dan maulah terusik dengan kemapanan hidupmu. Godang dojol madang ulo terganggu kemapanan ni nguluna. Tidak mau diusik dengan apapun. Dangolo beberuru sadok nasi alang amapan. Molo si Elisaon bang amapa bionate. Molo pola doli 20 pak horbona ba. Kanak buru dia pengen mulai be bolang-bolang. Tapi dia tinggalkan kemapanan itu. Dia tidak mau di situ. Masuk ke zona yang lain yang belum dia tahu pasti bagaimana nanti ujungnya. Mungkin akan manginang di tikion adong do madokot di bagasar rohana bau nga berkorban ubah. Ngau tinggal hobe kemapanakku. Tapi siapa tahu Tuhan meminta lebih lagi. Lebih lagi untuk sedikit terusik kemapanan kita untuk melakukan hal yang baik tadi, untuk menyatakan kebenaran dan untuk menghentikan kejahatan. Itu tantangan firman Tuhan di Hitak Kadamang Dainang di Tikion. Bagaimana kita boleh meninggalkan kemapanan itu? Nang pe unang dimaknai secara harafiah hate. Tapi tamaknai ma dalam pengertian relakanlah kemapanan hidup itu sedikit terusik untuk sebuah kebaikan yang lebih luas lagi. Molo tadok pe bau ngaber korbanau. Ngamilayaniau. Mungkin Tuhan menuntut lebih lagi. Karena Elisa juga harus meninggalkan kemapanan hidupnya untuk mengikut Tuhan. Jalan perpudiak kadamang dok dainang. Macam perlu dohita patuduhon nilai na paling berharga ima keberanian dan tidak takut. Tazah maju ayat 10 lalu di bahasa Indonesia musia manginang. Rakmahita mazah. Ada orang son nakin ngopat orang akadamang dok dainang. Nga salah ni si Elia be mangulu. Ngai pamatei be sudiak ka nabi-nabi. Adong do biar ni rohana. Neng lawi bana neng lari alai nak di dokor do mulak mau tu dalammu. Kembali ke jalanmu. Tadi on the track mengikuti Tuhan. Puasa dang salah na. Alana ternyata adong do pe 7.000 halak. Halak Israel, naso olo manobabal, naso olo mangumabali, na tetap setia tu debata. Jala odo napatuluhot tonana di hita. Dia may kadamang dok dainang. Jangan pernah takut dan jangan pernah merasa sendiri dalam memenuhi panggilan Tuhan. Ay bihadong do songoni, saya diulahon na dinggan merasa salah na hera suarong nomor labon. Batu magom mapinasobu. Unang. Porseya hita di titipon debatado di ganup zaman akajol mana burju jala satia tu ibana songon namasa di masa ni si Eliau. Kita tidak sendiri. Kalau mungkin ada dominasi orang-orang yang tidak mau peduli, jangan pernah takut dan jangan pernah khawatir. Tuhan menyediakan penolong bagi kita, menjadi sahabat bagi kita dalam pelayanan ini. Ganup zaman doyak kadamang dok dainang. Alani ima tasuliki marohatta parjolo dipilih debatado hita gabi ula-ulana dipilih dengan caranya sendiri, dengan polanya sendiri, bukan berdasarkan keinginan dan kepentingan kita. Sotung tado akadamang dok dainang ayala so parhalado udang pola ulau kui ala ruasna biasa-biasa do udang pola rusak kui. Artinya dalam hal kecil pun jangan jadikan diri sebagai hanya penikmat dalam persekutuan. Ay molohola penikmat dohita namar huriaon terus dohita nong gelisah. Molo gelisah hita terus talului mana dengan nikmat atta. Ay ido aruso. Mana salah di garejaon mungkin nah urang pas barak maita paturehon.
Unang pola di pabuat tu Facebook dungila lawi ba na marminggu tu bariban. Ay di sapen no Jepang nga daw songoni. Arong guna hurang. Pidda ba iba na mo siya tu gariza dia. Tunasadan. Ay si perong ko na Jepang. Bahira si Trika may ba na mula hulak. Ido ba narong cerita ka manginang hakabibihiyad don. Na maulam molong ay dokon hakabibihiyad don. Apalagi mamolong amate. Kembali ki HKBP butido. Ay basek ko tu HKBP. Natabuan HKBP dikuburin na hernok kay ba na ikubur. Jadi kita adalah bagian dari yang dipakai Tuhan dengan caranya, dengan kemampuan yang ada pada kita, dengan kapasitas yang ada pada kita, dengan kompetensi yang ada pada kita untuk melakukan sesuatu yang baik. Tergerak mamanginang. Aha mana boy korbat tono sebagai bukti mau melayani Tuhan. Adong dona boy mengorbankan waktuna, adong dokan. Adong dona boy mengorbankan pikiranna. Ay tarhilala doy mulo na holak kata pe. Mulo holak kata, batarhilala doy ba? Adong guna mau mengorbankan hepeng na. Adong do kontribusi pemikiran. Sude maboy do adong dilihat debata di hita nagabe media. Manguloy padjoon nay. Atong tauloy mayak kadamang do dainang. Madihirim debata nuaing di hita. Pasti do tergugah rohat talaho patupahoni. Asa sumuang muse akan aporsay so nama satu si Elia. Do tu si Elisaon. Tuhan akan memberkati kita, menyediakan orang-orang yang baik untuk kita, maka kita tidak perlu takut. Tetaplah lakukan hal-hal baik sebagai bukti mengikuti dan melayani Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mali Tuhan. Nungatari parhatam di permingguan nami arianon. Laho mangazari dohot madjauhami. Laho ulaulam. Laho patupa akaulau pakobasion hobar tupat jowomi. Tuhan saya patut diton turohanami ganup hami pe saluhutna di johodo. Manang songod dia pajodo pamilitomu jala ahan anang siulahonon nami azaramu do hami marhiti todim to di porbadiai. Panguloyon nami idonom marga songon na posom si Elisa naikot tadi konon na sude akka kemapanan hidupna naikot berkorban ibana songoni manang hami manguloy manang dia dituduhosi hobasan nami di Huria di tonga-tonga ni masyarakat laus songoni matuhad diakai nganan perkarejuan nami. Mau lihat ya Tuhan. Saya pasu-pasu mahami saluhu na margogo lahu manguloy hatam. Laus songoni mamolo tungadong na di bagasan nak pergumulan ngulu namion na mga batihami lahu manguloy padjowomu. Pamonak kami Tuhan maralahon nasa pergumulan nami. Saya ho pamalupon akka na di bagasa parsahiton. Madaoni nasida anggiat sumuang hai pason nasida. Sayho ali Tuhan na mga leho niras ni roha dohot bisuk. Anggiat margogo dinahurang tao jala marbisuk laho patupahon ho Bartolomo ni roham. Akan na di bagasan arsa ni roha. Say lehonom mudo todi pangapuli mga razay roha pikiran nasida. Asa tung tarapul situ tu. Ali Tuhan molo hulay hami padjowom mon. Azari mahami jala juluan nilakkan nami. Pasu-pasu mapakubasyon nami di botarion di arianon ali Tuhan. Sudah akka perangkat ibadah mulai sian liturgis si jahat titing songonima kolektan haret tahun soundman multimedia pemusik dohot song leader dohot perangkat nahu pakai hami sudena pasu-pasu may laho pato diton turohanami padjowomu anggiat jupang las ni roham di bagasang ulu nami pinuji magwar mo na badiay marhiti Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Mari demahita siap bukwede nomor 724 laos disimahita pasahaton peliata dohot saguhati tu sintua pensiun.
Hatanang soarati pasangapon homai dohot tambahenati pararat pari kami pararat pari kami Arkahamuroti kau pasangap homai Rohanang ulaki Margarita nauli Margarita nauli Saud malumuni roham Lam natani ngolukon Soparohana iyas Asatama ang jorong Asatama ang jorong Tuhan pangolukon Barbariai manihon Pakemanang pitikon Mamuji pasangapon Mamuji pasangapon Tatangyakon mapiliata alide bata ama namin na di banwa gidjang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus pupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jala ramoti asahu parasiak kami pilihanon pati bulon harajaon mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Aliama namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajawmu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugiot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Ay ho,
di bagasa dame jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Songon daging ni Kristusi Sagado pagkirimoni di bagasan panjo